السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد غيكون تتمة الفيديو الأول ديال لي زوردر اي لي اوبيراسيون. دونك اوردر اي اوبيراسيون، هاد الدرس هذا فيه بزاف ديال يعني بزاف ما يتقال، وخاص التلاميذ يردوا فيه البال لأن فيه بعض الصعوبات. دونك غنبداو بهاد ليكزارسيس. خدت كوم اكزامبل A et B. A inférieur à moins 2, B est supérieur à 7. La question comparer. غادي نكومباريو A plus 3, A plus B, B moins 3. Donc هادو كلهم on doit faire l'ordre et la comparaison. Je vais commencer par la première. La première c'est comparer A plus 3. Regardez. غنبداو ب A inférieur à moins 2. دونك هادي هي اللي خصني ناخذ باش نقدر نقارن A plus 3 لحقاش عندي A ce n'est pas B. Donc ici A inférieur à moins 2, cela veut dire نقدر نزيد plus في هاد لو كوتي ونزيد plus في l'autre côté. Donc ici moins 2, je vais ajouter plus 3. J'espère que c'est clair. يعني هنايا غادي نزيد 3 وفي l'autre côté aussi je dois ajouter plus 3. هادشي اللي درت. Donc ici moins 2 plus 3. Moins 2 plus 3 égale à 1. Donc ici la première, là c'est très facile. A plus 3 inférieur à 1. Je continue. Donc هنا عندنا A plus B, je dois comparer A plus B. غندير la même méthode اللي درت في plus 3. Donc ici j'ajoute plus B ici. Et j'ajoute plus B ici. Donc ici, غتعطينا inférieur ou égal B plus moins 2. Donc B plus moins 2 هي B moins 2. Donc à la fin, j'obtiens A plus B inférieur ou égal B moins 2. Je passe maintenant à l'autre exemple. Ici, on a B supérieur ou égal à 7. Je dois comparer B moins 3. B moins 3. Donc ici, pour B moins 3, je vais ajouter plus moins 3 ici et plus moins 3 de l'autre côté. Donc regardez bien. Ici, plus moins 3. L'autre côté, plus moins 3. وغنحسب هذه. غتعطيني 7 moins 3 égale à 4. Donc à la fin, j'obtiens B-3 supérieur ou égal 4. J'espère que c'est clair. Le deuxième exercice, مختلف شوية على le premier exercice. On a un encadrement. Regardez ici. Encadrement, يعني كيكونوا عندي deux chiffres. X entre 2 et entre 5. Y, elle est compris entre moins 7 et moins 3. Donc هنا كيكون شوية الاختلاف. إلا كانت عندي x plus y, je vais rassembler هاد le côté مع هاد le côté et l'autre avec l'autre côté. Comment je vais faire? Regardez bien. Donc ici, x moins y inférieur ici de l'autre côté, inférieur à 5 plus moins 3. Suivez avec moi. Et de l'autre côté, 2 plus moins 7. Je continue. X plus Y inférieur à 5 plus moins 3. 5 plus moins 3, il y a 2. Il y a 5 moins 3. 2 plus moins 7. Donc ici, le signe est le plus grand. Moins 7 moins 2 égale à 5. Donc ici, هذا هو l'encadrement final. X plus Y inférieur à 5 moins 3 اللي هي 2. On a عندنا moins 7 plus 2. Donc le signe de plus grand c'est moins 5. J'espère que c'est clair. On passe maintenant à moins Y. Je continue pour l'encadrement de moins Y. L'encadrement de moins Y غنحتاج بعدا نبدا ب Y. Y déjà معطية. Y عندي inférieur à moins 3.
supérieur ou égal à moins 7. دونك هذه هي اللي غنبدا بها. وإلا بغيت موان إيكغيك خاصني نضرب في موان 1. وعندنا في لا ريغل يعني كوم فو سافي عندنا واحد لا ريغل، إلا ضربنا في موان 1 غادي تقلب يعني ليسباس المكان ديال كل وحده فيهم. هنا موان 3 خاصها تجي في هاد لو كوتي، و موان 7 خاصها تجي في هاد لا كوتي، مي ا كونديسيون خاصني نضرب في موان 1. غتغير حتى لو سين لان إيكغيك راه ضربناها في موان 1 باش عطاتني موان إيكغيك. دونك هنايا موان 1 باردون موان 7 فوا موان 1 راه هي 7، يعني غترجع العكس ديالها اللي هي 7، و موان 3 فوا موان 1 هي 3. دونك تبعوا معايا هنا. جو ريبيت، دونك موان 3 خاصها تجي في هاد لو كوتي، و موان 7 خاصها تقلب في لو كوتي اخر. سولمون الا كانت عندي اشاره اللي هي سالبه يعني ان سين نيجاتيف، بحال عندي موان إيكغيك و بيان موان 3 إيكغيك و موان 5 إيكغيك، في هاد الحاله ضروري خاصني نقلب المكان ديالهم. لاحظوا هذه هي لا ميثود. à la fin j'obtiens ce résultat. Je passe maintenant à x moins y. x moins y باش ندير لها l'encadrement راه هي x plus moins y. donc x plus moins y غادي نحتاج لموان y. regardez وكاينه واحد العلاقه كبيره بيناتهم صافي. ومن بعد غادي ندير x plus moins y، غادي نجمع x اللي هي l'encadrement ديالها 2 و 5، حطيت 2 و 5. ومن بعد غنشوف موان زيغريك 3 et 7. ها هي je vais ajouter 3 ici et 7 de l'autre côté. J'espère que c'est clair. À la fin j'obtiens le résultat x moins y inférieur ou égal à 12 et supérieur ou égal à 5. من هنا لهنا درت غير العمليه ديال الجمع بيناتهم. كنتمنى يكون واضح، وحاولوا تنجزوا هاد التمارين وتعاودوا الانجاز ديالهم باش ان شاء الله ما تلقاو حتى شي مشكل. الموحد قريب غادي ندير لكم واحد دوفوار ومن بعد غندير واحد ليكزامبل ديال شي اكزام.